Mātou te fia lau fo le ne fia lo mātou tua. E watu sa mātou whaftai e sula i nai lo alofa maluanga le leia i mātou. Whaftai tele nei aso o mātou maua. Whawapoi nei aso lo mātou wola. Mai lau fo le tai au se o malini taimi le tua. Teu tia lava lo le leima lo whamaoni. Tele o ngā luenga mamana. O me alofa ma me umana e whaia mo i mātou na e fo i mai mātou whaongaina a mātou ola i fo ni aso fau aso mātango fia o mou mali atu. Mātou whaafitai o no lau tau singa e mātou. Whai fo lau na maua nei awa noa nei taimi mātango fia wa e au mai e whaatanu i naila mātou pol kalami. Le tua whaafitai tele lava i lo alofa maloanga le lei. Whaafitai o no o lau whaamalo longa ia i mātou. Whaafitai ona o mea lofa ese le ngata o mea litino e meise fo i o mea lofa whane nganga. O whapena ona mātou whaongaina. Whaafitai me umalava le tua. Whaafitai le maafitanga. Whaafitai fusipi. Maafitanga whane nganga, maafitanga i ainga. Me umamwheona mātou loa i le tua lo loto toi eilo wa nganga. Mawai e mātou se awa noa e oa e maafuta fatasi e kalisia. Ngata foi leo na ia mātou ainga poto. Vaenga ese uma wai loa i lo mātango fie ma lo file mu. Ala lo whātaunu ina o mea umalava le tua. A mese o mātou fuafuanga. A mātou iei nei o langa ma le soifuanga lo iei nei. Whaafitai ono Yesu. Le whaoletanga na e tuina mai ma au mai a fo i mai le soifua lo alpele to tasi. Ina ia maua i mātou le saulotonga, maua ele wha moe leo lai wha vavau. Ia ua maufulnia fiafi mātango fia le tua, wa e saunia ma whaifona te tai mai lo mātou wola e whātaunu ina le mātou polkalame le fiafi. O le mātou te wala awa tua i atu o ma se e whatasi mai. Whau mai lo nganga le po, a mataina i le mano lo nganga, whau ume uma, a mātou upuma meo la mātou tautalai, la mātou ftufa iai, a meise foi. Ia o onga mai lau upu lau a fionga pa ia, te talo le tua ia whaawina, e le mano lo nganga pa ia me umalava. I mwhaona mātou whalongo ma ia mou foi ni awa onga tāua, e so swani le mao ngai o mātou o langa whale nganga. Whamanui atu i au tangata Samoa le po, a meise lau foi il mātou uma o le a mafuta le fiafil mātou pol kalame. Te talo ma wala watu whaamole mole. Se e alofa ma whaamano ina o lātou taimi. O fo e nia nganga e whaale me lawe whaasalawe ina le tua. Le nauna watu o tangata i nei taimi o la mātou whaaluina. E tu ese ina e whaatawina. Wala wala mātou fi whaalongolongo ilo upu. Mai po ise o onga tāua mani me tāua mō mātou o langa whaale nganga. Whaamania i o tangata le fiafi. Ai ulava fo i mai alanga ruenga lepo. Ia tu mau pe ia tu ele vi inga ia vi ia oele tua. Vi ia lava lo suafa e whaavavau. Ia tu oele lava le mamalu o le whane tanga. Sili lava oele tua ia watu ia tu ele vi inga o le whamanu. Ia tu mau ia tu oe o lava le whaavavau. O mai le whaatau ba ia e mātou. Vi ia o Yesu lo mātou lii. O mātou te talo atua ele nei fiafi. Ameni. Talofa lava lau whasausonga Samoa, ma lole so i fu maua malelangi mama, ma lole ngā lulue, ma lole tauatai, ma lole tāpoi fo i whale mauta. Le yaso ua whaupopo mai fu ele tua i lo tātou ola, i lo o so i fua fo i a malo unei ola. Ia mwhaiun tātou o lia mai le fiafi le manuia, i wila fo i o lo whapenao na alangina fo i le leo rama i tonu fo nisio ainga ia ona o waraupa ia le tua. Ia ae whaafitai le tua, e alo mou pe fo i tātou umalava ma le tō tele i tātou. Ia le soifua ma le ola, ia whaapopoina ia solo tātou ola il nei olanga, ia a ua. Mala au fo i ia le tua i nisi fo i o nai o tātou ainga. Ia tātou nātu i le tua me oma, ia ili file mu, ia ili whaamafan whananga le tua. Ia i nai o tātou ainga manisi o loo, ia ili wala aupa ia le tua e fui wai tau. Ta talo whātu ma le nganga fifia,
le ngang whaaloalo ni fiafi le tātou maftanga, le suafa Yesu le tātou li ia, o le tātou porklame masani fo nei o le tutu o le Upega ile Loloto ia song 40 tasi, au na toi fo ia, le tō au na nei poni fonti, ia tātou mafuta, tātou tal noa ma tātou fitu wha i upo le tua, maua fo i se wha silinga ma losi wha le nganga, a wai tātou uma, ia psoso ni atu le ngango le tua, ia wha malama na upu i lo fina ngalo, maua fo i se mea tāua mo i tātou uma le po, pa tālo whatua i o Samoa nei fiafi, e le au whenga luenga pa ia le tua i o tau, ia tu tau whawhesunga i whawhengainga, ia ma o tau masiofo, tālofa ia tu tau ni fiafi ma lo lava le ngā lulue, ma lo le o staulanga, whamuni atu le tua, ia tu tau, nisi o tāpo i mai, ma maua lea manoa tātou mafutai, whatalofa ia tu tau le au whenga luenga. Ia whatalofa fo i le, inai o tātou tu asensina, ta māma tina mātutua, whapitol whatalofa ia tu tau, tu sai fo ia mal tu tāpo inga, mal tu whaivolo whapenao, na whai leaso, talo ma tāpo ia. Ia vaenga ese o si o tātou tunu, ia me se fo i mātou lau whai taulanga. Ia le tua, whamnia le tua ia tu tau, a tālofa atua ia tu tau, swafa Yesu le tātou li. Ia eo at fos wha tālofa inisi o tonu o whalemai, mauta ngase, a tālofa ia tu tau, lofa le tua, pa ia tu lana whamalo longa, ia tu tau maole malosi, ia toi te afo i tua, fo ile inga ile tua ta alofa at fo inisio usum tu va fine o lo maua mai tātou porklame nei pe o ia tonu o falpui ta alofa ia tu tau lo fa tu le tua ma so soniatu taimi fo ia o to se ai mainga ia il fa ma fananga ma fa lo telina o tau fa mnu ia tu tau ta alofa la finga luenga lipo inisio ngā lulue po le ala vol to ngā luenga o lo enga lue ai au na ai ma tua fo na company ia po lava se meo au na mga lue ai po lunga fo le tele tonu o mauta ma lawa o lo ngā lue mai fo inisi ia me se lava tonu fo finga luenga ta lofa tu ia tu tau le swafa Yesu ma lo le ngā lue ma lo le on sai ia i first time i wai ngā luenga le fiafi ia le file mo le tua i lo o totally watu ia inga. Ia whatalofa atu fo ni fiafi i le ia malo si o tātou tu noo le lo loa Samoa o lo ta ape i tu e whao le nei lo langi. Po whelawa se atu noo lo mai moa mai ai mai mafuta mai el tātou porklame le fiafi o te whatalofa atu i atu o e lauso mal tu whene ia Yesu Kiriso. Ma lo le on sai ma lo fo i le so i fo maua malangi ma ia i fo i nātu noo pe o mātou tātou sa ili manuia ia alofa atu ma whamuni atu le tua i atu o emele ainga. Whatalofa le fiafi nisi o lo o mwhaifo o na asiasi mai tonu le ai o kilani o lo o mafuta mai i tonu ainga i tonu au nei o kilani i ono mafutanga wharekalisia o ainga ngata foilea i o ni whalewelave ua mafuai o na tuua ainga ma me o lo au mawai ia whai o malanga mai ma e tonu au kilani nei whatalofa atu ia te oile nei fiafi le swafa Yesu le tātou li. Le whangaluina voi se uso stu fine o stei momu nei, toa e mafuta mai ai, ma e whalongolongo le tātou porklame nei, o se teimi momu le nei whapitoa, le whatalofa ia te oe i le swafa Yesu, whamanuia le tua ia te oe, tu sai ma le tātou mafutanga i le nei fiafi. Ia e whatalofa fo i le sunga ia sau, o lo tu mal fo i le nei po, ma lola wa sau nga lue, whaamanuia le tua ia sau mele ainga. Ia le tua, ia. Whaamanuia fo i le tua, e nisi fo in whalongolongo mele le tua nei, whaia o aso whanau, aso soi fua fo i wa ia il nei aso whailungaina, whaamanuia atu, tātou porklame ia te utau, e le nei fiafi. Ia, ia le tua, o i la tau fo o lo tāpo i mai, ma whafonga mai, ma se lava utau o lo o paanga masani el tātou porklame leo tutu le Upega ile Loloto. Ia whatalofa whapto ia te oe. A te fo se nganga whaptai el whaifi au ia te oe, o no le whaalu lo taimi, lo whaalongolongo mai, e umil tātou porklame. Au te whaptai o no lo nau le upo le tua. So,
whaftai ma whamanui atu le tua i atu oe ne fiafi ia au oni whalawalawe fwisi me i atu oe uma le tātou proklame tātou mafuta ne fiafi ia te loa bisi fo isi au number 1 supporter si o tolu ne fiafi ono fai fwisi pisi ono tulanga o nai whalawalawe fo i tono si o mātou ainga olo o iai ia le se tasi fo au na le tua wala au iai le tua le stonai ia ma le ankole au si o tolu le iai le fiafil nei fo i le me olo o iai le maliu ia le sunga fo i o le au na le tua levenanga lua le uso sunga ia reti Filipo ia mai faise tala i le nei fo i au na ai li faise tala e fa mai se momo atu le ngango le tua i le tina le ainga ia foloi ia fa pe fo i le whanau pele ia e tusai ma le wala aupa ia le tua e le tama le ainga lofa le tua ma fa mai se atu ma fa mafan fnaina ma fa lutele ia e nei vai tau ma taimi fo i a o whenga iai ia ma taimi whaingtao le soi whanga lofa le tua ma fa mani atu fo isi o tātou ainga le po ia fai fo isi si o mafuta mai nā le meolo iai le maliu ia ma ne fiafi ia fa o atu le fa anga le fa ne fiafi ia a pela no taua ia te lolo pisi e fo le matou ainga si o tolu number 1 supporter taimi oma ia mafuta mai tina ia malangolango mai le ia malto tele o tou ele misi ia o tou ele misi fo ina mai ko meni fa malosi ma fa malosia mai ma ia le tatou au nanga fa fti tele fa manu ia tu le tua ia tu e fese utale le wauna nei se ono mo ia saro le wauna nei na mo lava ngalue ai lalo ma ave ai fo i ma tangata whainga luenga i tono le kalisia se kalisia sa mafutai wale nei fo i wauna se wauna se fo le te tio le whaanga ina fo lona soi fua e le tu il melaval nei o le te tel sao ma le sao le o onga ma le tu mai sao a le me te manui ai me na te mon mo wina le o auna lona talo le o auna nei na fawina mai le o langa il amtanga ma o uma maltina mata mai ai il tulanga le fainta le o langa ma le mesa ai ia ai o te tai ai fo le o auna ia tinga anga vai mai le famolunga ma le loto te ma le loto o lea pe fa tau te le upu me pena ai fai mai saoa. So I commend these servants of God for his boldness and how he speak straight and very very determined and how he rebuke and how he for lele instruct bring the instruction so that me and my wife will walk in the good and right path of the ways of God, right from day one. Maile fofoino le langa, ia le o mana vanga luenga le auna, le whangaloina, le fo yuso le amatanga, ia male tulanga o le whaungaina foi, o lona soifua, mana o miing tangata whapea, mana o mia ni au auna whapea, he lui e fo lo langa ma lo tangata au auna i le tua, ele meta o le awane i fefe te utala le mesao. Awane i pala ai pe fefe e whaasao le tangata makau kianga ngofo tono lotu ai whaalong ta. Awane fefe ni te walu esi. Ai te utala lai lalo le whaunga. Mea nao te whaftai e le wauna nei. E maa losi le te utala. E te utala sao. Ai ei ma le alofa. Mai moli mai le lofaisa ave male mai ave male ita male lotoita ia se o onga po se o inga foi ele mamoe ia ol melanga ta ole fodero ole mole na ia ol mai ua sona faila le pelu le tuana mai lo le awala fai ile vaenga male vaenga ai winga e tauno mo moli lalo le fa unga ale nganga o le tua e fai ona
Na o le loto o le tangata, whaamaolunga ma le tangata whainta. Ia mwhai e ona o ngāle, le meo lo tau mwhai e tuai, ia le au auna, ona o le alofa, ina ia awane I ta se, awane I wha le tonu, ia awane I maua le taimi le tonu le wha o le tanga, ma le tonu o le lotu. Ia la lava e le o sa o ma alu se le o langa. So e vi ia le tua, e le fiafi wha mnia le tua, whenga I foi ia ma taimi whainta ia foi ia si nei vaenga o le tato ainga vi ia le tua ia o le nei fiafi lau whawhanganga Samoa ia o le tato mta upu nei fiafi ia la tato mwhai ina ia whai pe mai ale tato mta upu nei fiafi ono le mta upu nei po le vaenga mulimuli nei po le vae lona fitu foi le nei o le tato mta upu e winga I le whengainga, le upo le whengainga, covenant. E whai asi lo loto, e whai si te le mauti noa pe mai ane, a whai whai la ele mai ane. O le atatou wha mai ale leia I le vai asfau. Maua taimi o le tua, a whai ai umanei, ia le tua. Ai o le whengainga, upu whengainga, le tatou te tala noa ai. A lela ua o ese lale tu inga whenginga lea o tātou tala noa ai. O whenginga na tātou tala noa ai, o whenginga a tamu, ma le tua, o whenginga a noa ma le tua, o whenginga le tua ma Abrahamo, whenginga le tua ma lona nuu e ala I le lawele ele o Palestina, o le whenginga le tua ma Mose, tu e whamanatu ai le whenginga wha Palestina, po le whenginga lawele ele, so maile ma le whenginga le tua ma Tavita. Ai ese la le whenginga lea. Ne la tatu tala noa le whiawhine. O le upu whenginga ai tuu ai ma le upu fau. Whenginga fau. A new covenant. Taua la le upu le o le fau. New. Taua. Ai tatu te lei o atu la I le vaianga le tatu e vai ili pe e sāne me o fau. Why new? Why new? Ai sāle mea o tau ai o le whengainga fau. Ai se o tatu wawa ai sina whaama tala ina lai titi au le tau o le upul nei. Whengainga fau. O le upul nei o le whengainga fau. Ia po le whengainga fau foi. E pe o se vainga whaatuspa ia, it's a biblical concept. Se vainga mai le tu whaatuspa ia. O se vainga e whaata tau lea, I le mafutanga fau, ua o sia le tua ma le tangata. Pe ana utau le vaso lentene, o le whenginga lea. O le whenginga e whaata tau tonua, I le tua ma le tangata. Ia le tatu te loa o le tangata ang sala, po le tangata whaingata, ngata whalongata, e peila wa fo Israel. No ringo le whenginga e whaata tau, I se mafutanga fau, ua o sia lea e le tangata, ma lea tua, ai fausiaina pe established, mai I a keriso Yesu, pe established pe fausiaina mai lea e ala I a keriso Yesu. No ringo Yesu keriso leana, mafuai ona, fau, ma maua le tangata angasala, seisi mea fau. E mawhai e ona te tai e se mai o ia mai le mea tuai. A waola o ia I seisi mea. I seisi tu ai ngā whengainga e sili atu ngai lo le tula fono. Pe ona iai ia tangata Israelu. O le whengainga faula, e whati taula I se whaingana sao nia lea, pe na whataunu ina e Yesu Keriso. Yesu Keriso o le alo le tua e to tasi. Leana au maia le tua. I le tangata ang sala. Ma whaao o maia I e ala ia Yesu Keriso. Se awala fau. O se awala fau e maua mai na o le alofa tu noa o le tua.
E ala ia ke riso Yesu. Ai le ole tū la fono na avatu ia Mose ile maunga o Sinai. O le whengenga tuai le na. Tau lio le ata atoa o le whaatatia ino le whengenga fōu. O le nuu o Israelu e le mawhai a ona o ese mai i le a mio leanga ma leanga sala. O le mafuanga la na laiona ta pena e le atua le whengenga fōu. Ina ia se i avatua i le tangata anga sala. Se mea fōu. Ina ia mawhai i lava. Ona ave ese mai le tangata mai le mea tuai. Ai ia ola o ia i se mea fōu. O mea lava la o loo walu ia ina ma ta ua i tonu o le tuspa ia le whengenga tuai. E winga lea i le whengenga fōu. E meise lava perfeta i e tolua. O Jeremia ma Ezekiel. Na ta ua e perfeta nei le avatu e le atua. O se loto fōu. E le ngata e avatu i le tangata se amatang fōu e avatu se new heart. Ai, o le whaataunu ina o le mea, le ala tātou tala noa ai. E le ai lava ma se mea e mawhai ai o na whaataunu ina. There is nothing to make this possible. Pau a le mea e mawhai ai o na maua le tangata le mea fōlea, po le whengenga fōlea. Wana o le taritonu o le tangata, o le alofa tu noa o le atua, the grace of God. Na ringa ese le alofa tu noa o le atua. E ese maile mea tuai, po o le ola, po longa ma le seiseitia lea na ola ai, e le tu la fono. A mise, o tu la fono na watu ia i le atua i tangata Israelu. E ala ia Mose. Amen. No ingala, whaato am whaiona tupu le melea. Ina ua iloa le tangata o le alofa tu no le atua. Na mawhai ai ona ia maua le mea fōlea. E ala ia Yesu Kiriso. Ai le o le tu la fono. Na watu ia i la tau i le maungo Sinai. O le whengenga fōu. Whengenga fōu la. O le se mea o lo o mai ai ma se folanga. There is a promise. There are promises. E peia fo i o isi whengenga ia wa umontatu tala noai. E au mai ai ma folanga. E ai ma iainga. E ai ma conditionals fo lelo me. Ai au mai ai fo i tonu mangi promises poni. Folanga. E meisia ia whengenga e iai ona condition. Ai ainga. Pe un tatu tala noai. Ili whengenga lea a lea tua ia mamosi. Fetalia ia ile nuu ma lea tua wa mali li ai both parties o le a la whaia se whengenga. Tau whai tausi e tu e lua. E a whaia ele tausi e lesi pito. Le pito lea o le tangata. Ia le mea o whai mai e lea tua. O le a ia le maua le manuia. O le a ia maua le malaia. Ma wha ma sinonga. A le tua. O le upu folanga. O le whengenga fōu lea tātou tala no ai usam tua whawhine. O le whengenga lo au mai ai fo i mani folanga. O mea o le a maua e le tangata. Tangata ngasala ai ua wha tua. Matali tonu o ia Yesu. O le a watu e le tua mene ua fola mai tonu o le whengenga nei. O le mea mua le a watu e i el mea tau o le forgiveness of sin. O le wha maanga loina o ana angasala. Ai le ngata i lea. O le a watu i le tua. Le mea tau o le mawhai o na nofo i tu tonu i atia. Me ka o le indwelling of the Holy Spirit. I stemi tatu tala noa e le mea lea o le loto fou. O le loto fou po ana whiana a matai. Po a whea mawhai o na a mata o na maua le tangata mea tau o le loto fou. Inwards, indwelling. O le mei tu tonu, inwards o le mei tu tonu.
Ai le o le me pito I fafo e pei o le me tuai le na ola I tangata Israel. O le me I tu tonu, le me fou. Lo ingala, o le me lo na lua le na, promise na le tue, uma tātou o mai ni mau, tātou tala ali tātou mtaupu. Ma le me la lo na tonu. O le a maua I le tangata le malo si anga, me ta o le empowerment of the Holy Spirit, o le nganga pa ia o le atua. Me ta wala na mai fatasi ai e to tonu o le whenginga fōlea. Ai o ne ngalo, a tātou tala noa ai, o le o ngā tu tonu lava, ia leo tātou tau, e pe fōlinga mai. Pe a whano tau o lisipo, o le tala le tusipa ia, o le tala I le atua, ma le tangata. A o Yesu Keriso, o ia lea, na ia whātau nuina, le toe whaalele inga o le atua ma le tangata, ina ua mase sei, ona o le paua tamu maeba. Ai le ngata foi lai lea, ai whaofiofi mai ei fo I maleli lea o sa tani tonu o le tala lea, na mua mai ala whaalewe lave sa tani, I le vaha o le atua ma le tangata. Ina ua, a whaina I le ulua I tangata la, I whaaso songa. Pa ua isa ia e fo ia, a tamu maeba. Ai o le tala lea, ina ua la foia nga I le lumana I fuafuanga le tua na tātou lua I la ia lea. Ua whaia ina I le li I lea na sau whaaleanga le mapitanga le tua ma le tangata. Ina ua whaataunu ina I le tua na fola folanga I le kenese tolu no whai posuma le lima. Lea na fola atua I le tua I asa tani, le ngata I le teimi na whai e le whaamisinongo lau li ia wa umal pa u. Ai fola atua. O le mele o le atupu I le lumanai. O le a whaia ina lesi, I lesi. Le a whaia ina satani I a Yesu aisa. Le winga le nao le tui momo. E le tama le fine lea. O le ulu. O le ngata. Po o lo ulu. He will crush your head. But you will only crush his heel. Lona mulibai. O le tala lale le tātou te tala no. Le fui e tau atangia mai ai. I le saula vo le tua. O langa plan o lana fuafuanga mai lawa le amatanga. E manao ina ia whaise tō ngiola mo le tangata. Tangata lava lea na whaaleanga e sa tani le amatanga. E le whaatoanga I e tena. Plan mai lava le tua le amatanga se wha o le tanga. Mai ale kene se. Se ia o mai lava I le teimi na maliu waikeriso Yesu I lunga o le sa tauro. O lona whaataunu ina le na. Ai le umai. Na se vaenga na, that was just a portion of the plan of God regarding salvation. Aisa, o le ale ato o toa le whaolutanga. Pe a whai o le ale to e fio mai Yesu, ma ave lo tātou. I le taunu unga o le whaolutanga lena I e whai, o le ale taunu unga. Wala vea I fo le tangatang sala. Wola le tangatang sala, ua ta ua me o tunuina I leo langa le nei, ina ua ia whātua ia kerisu Yesu. Alanga yelo na wha moe moe. He has a hope. O lea, to e fio mai la Yesu, Jesus will come back and he will complete his, not only his mission, but his job or his role. His mission. O lana ngā luenga. O le mea na vala wina ai o ia e le atua. O le whaia o le wha o le tanga. Ma ia avatu le tangatanga sala. Ia te ia. La te toi ma futa fatasi. So Jesus is going to come back to fulfill his ministry, his mission, to complete by bringing us to reconcile and live together with God forever. E o ile fa vavau.
Le wau tatu loa, msumtu whawhine, te leo tau sanga, aunga tu pulanga, le nei anu o Israel, wa nu lei na folfola, i ele whengeng fau. O whai atu le whamtalanga na, ia ua nei te ua whapea, ia la tatu me whai el na me o Israel, un folfola i ele ai. Msalo tatu te au li lia steimi ai, o na folfolanga lo i ele remia, tol tasi whai upo tol tasi. O longa fulfillment le ai o Israel u wha le nganga, oi, o le kalesia lea, na whai na whanau lea sul Pentekoso, e na ia lolotu whaatasi ai, i utaia, manu ese. I tu tonu o le kalesia lea. O i, lea o le a whai ele tape na kuro fau o le tua. E sau le tua mamawai. Ia, ta tu te o iai, awa o Yesu le la fulfillina me mai e a fiai ma le malu i na iai, le physical, literal tabernacle, e le o le tabernacle na, o le ai anga, ele me fau le tatu te vai whengeng fau le ai, o le a, e se lava le me fau, o le a saunia e le atua, o le la tatu o te ai, i se vai ngai wha, ne te o tatu, mao atua ngai luma. O le ala ua, whaia, mo wha solo mai au ngā tupulanga ma le tele le nu whaingta, wha awau mai e pēra la tau fultua ma la tau leu stai. Ma soli upo o whea ngainga na la tau whaia ma le atua. Ia, o sauni atu le, pelana uta ua le perfeta leo Jeremia, sauni atu ia sa uta e halu le ta wheanga foi lea i Papelonia. Sauni le ta wheanga lana. Ai tuli atu ele atua lana perfeta Jeremia, e tau ile nu, o le a ia whaia le whenga inga fau, a whaia le atua le whenga inga fau mo i la tau, i le lumanai, steimi lumanai. Whaia atu Jeremia, o le a whaia le atua se whenga inga fau i sui ai, le whenga inga tuai, ma o le whenga inga fau, o le wha moe lea, ma se wha o le tanga mo i la tau, whaatasi manu ese. Pe a whaila tau te talia ina ma tausia ma le wha maoni i a lea whenga inga fau le taimi e au mai ai. O sa auni la ta whenga, somto a whine, sa wheta le atu le tua i Jeremia. E longo atu ona tangata, o le atu e sauna te toe wha fowina lana mawhitanga, mai la tau ma whai ai la tau ma wha munianga mo tangata uma o le larolangi. E mataulia la. Lean avele avea i o le valo anga po le perfitanga Jeremia. Wa o li ia na o umala uli ia, tele o la uli ia e fo Isaia, na o avea la tu valo anga, ala lava e ave ta whianga, fo i ta whianga i lunga malalo. O isi na o ua te amaili ta whianga al pito lunga le ngalu i Asuria. O le malola i lalo sauta. Na o la uli ia. Na maua tua i tono Jerusalema. Ai le ialu ta whianga. O whaanoa noa ai la le au le ia ma o la tau watu wale. I mea ua fola mai e perfeta. Wa watu whamasinonga. Wa watu ia toa sao le atua ma mea e tusa ma mea ua fola atu ai. Ma mafu anga wa lai o na sauni le atua. E ave la tau e sasa mainu ese. Ai avatu i fo i e perfeta nei ia se upo le wha moe. And I believe throughout all the prophets, in the beginning of their prophecies, judgment and the wrath of God, to saule tua, but every conclusion of their letters should be or must be a message of hope. A le whai unga uma o la tutusi. E te taua ona lua tuai se fe au o se wha moe. Whai loa tuai lea lofo le tuai ai la tau. Pe vola i il tusi lea. Pe na fo ia. Ia Isaia. Alua lua wha masinonga. Ai o mai le mta upu. Whasa fulo Isaia. Ai tapu atu. Fo Isaia le wha moe. Te Israel fa longo fa pe yanga le bad news as sau e ye fo mal good news fa ilo tuai le lofa le tua ya ila to e mai o fa tel tali ai o vai
si ato lato apa au e peo a etoi. Whaatelitali lea, whaatelitali le tawhianga le teimi o le a hoa i e sasa e papelonia manep kanisa. Ai whaatali pea awa i ele teimi e toe lua tua ile tua. E ele lato wha moe moe toe fo i mai a e o lato lau lele. Whape fo la ia i Jeremia. Au se si lato le tua ia Israel. Wa wha anoa noa o no wha masinonga. Ma mea ia ua mua ta ua tu Jeremia ia na mata upu mua o lana tusi. Ai tu toa ina umal tusi a Jeremia o flatalata tu fo i whai unga. Ai aluatu e fo i ia ma le au o le wha moe moe. O le au o le wha moe moe lea ua longo tuai. E a matu e le tua le whenging fo mo o tau. E tu e sau le tua. God will return. Ai vaile iei. O lea tangia mai ai. Le wha taunu ina e le tua. I le taimi le nā. Ina ua mahe ale fitu se fulu tau sanga o le ta whianga i Papelonia. Nā latu le tua whaata mai le mea ia nei e sao noa ai. Whaata mai. O lea. O le toe lavea ina. Ma le toe au mainga o le whanau. Lana whanau mainu ese. Le malo sa uta. Ma toe wha fo i e tua. Ina ua fo i le ta whianga. Fina ngalo la leo le tua i e fo i atu. A watu i aise a matanga fau. A watu i ele loto fau. Luinga. Mana o le tua atu e fo i mai. I o lato a inga ma o lato lau ele ele. Ma Jerusalema. Ma toe o le mano mano. O le aia a watu se mea fau. O le valo anga lea po le perfectanga lea. Tau lia fo le tele o valo anga na uta ue. Masing na uta ue nisi taimi. O valo anga perfecta i tele lava ina lua ni vahenga. Me ka u ole partial fulfillment. O le whaatau nuina i si taimi lata mai lava a ola le tustala. Po le perfecta. Ia. O na oti le perfecta. Ai na te lewa ai i le whaatau nuina o lesi mea ma maua i aso amuli. Le alava tātou te anga i atu i aso amuli i le lumanai. Le alana valo ia Isaia le mea lea. I le wha o le tanga ma le toi au maio. Mai se wha moe mo. Tangata o le tāwhianga. Whaatau nuo i nā lesi vaenga. A partial fulfillment po le whaatau nuina. I se vaenga i le teimi lava le nā isa. Na toi foi. O atu toi a mata manaia, toi fai pā Jerusalema, toi wha musal malu toi fai e seru pāpelu ma. Fai mea uma, peia ua fau mea uma. Toi fai tau tu el tu la fono e sera ma. Oka le manaia. Ai telo. E le i umi, e le i tu mau, e le i mausali le nā whenga inga fau a le tua montangata. A la le whaatau nuina ato o toa, le ato o toanga le whaatau nuina. O upui o le valo anga lea. O loo iai pesa iai le si whaatau nuina i le lumanai. Le lana whaatau nuina ina ua fio mai Yesu. O ia le lena valo ia moni lava Jeremia i tangata o le nu o le atua. O le aia au maia le whenga inga fau mo i lantou. O ia le a maia le me fau e sui ele me atuai. Si o tatu whaita wina lava le Jeremia le tolu tasi. Le peo no talanoa atuai. Whai po tolu tasi o lo whapea. O lo whetalai mai o whauta. E o i o naso o te o sia ai le whenga inga fau ma le aingo Israelu. Ma le aingo Yuta. Te volta i mile lua malo Israelu lunga le nao e Asuria. La ua le manalu le la tau ta whianga i le te mile a. Ia a o Yuta. Ia le il malo pito i lalo. Efa mai. O te o sia ai le whenga inga fau. Ringa Israel uma. The holistic of Israel. Lunga malalo. E osi e le tua le whenga inga fau. Fa mai e le pei o le whenga na o sia ma o la tau ta ma i le aso na o tango ai i o la tau lima. E au mai ai la tau mai le nuo ai kupito. O la u whenga lea na la tau solia. O hau fo ina o ino ai ia i la tau. Ua whetalai mai a Iova. O le nei le whenga o te o sia male ainga o Israelu. Pe ama vai i aso
o lo fetalai mai e Iova, o te tuina la utu la fono I to tonu ia te lātou. In their hearts. To tonu ia lātou. Ma o tusi ai I o lātou loto. E whai fo ia uma o lātou atua. O I lātou fo I whai mo, o I lātou fo I whai mo unu. E le toea o ao, atu fo I le tangata, I le la te tua o I, ma le tangata I lona uso, e whape atu. Ia utou lo Iova. Awa e loa au e I lātou umalama. O tangata nuu a toa maali. O lo fetalai mai e Iova. Awa o te wha maa ngalo. Ia lātou a mio leanga. Ma o te le toe mana tuaina a lātou angasala. Mai foi la tu se kelu. Finkon ta upu tolu ono. Tolu ono na ia le toi a mainga kelu taro fai pulu se fulu lua tasi lua e tai toi mawai foi upuia tai pia upuia o te avatu ia I lātou le loto a ano le loto o le loto fau tu si o lātou loto tu la fono e le tu si le papa ma ai tu si o lātou loto fenging fau lea ia le tatu telo kelu foi ia o le vai taimi o le tawhenga, vai taimi lawa iai papelonia lena I tu si ai mea. Lano winga, o le ua toi wha manatu atu Ezekielu ina ua lata ina o le ae le tawhenga. Le whenga le atua. Ko ki asau le atua, le la umar fitu tau sanga lenga whai mai e Jeremia ai tātou tele I o mai. Sauni tā pena vailu loto tā pena aisa, e toi sau le atua ave tātou I o tātou nuu. Whai ese mea fau, ha mata le whenga fau. Whamanatu atu Ezekielu. Le alawa lana alatu le tua ina ua umar fitu futa o sanga o le tawhenga. Au mai. Whai na amatanga fau. Whai mea uma. Aina toi fo ia paala. Oka. Toi fo ia I le amio leanga. Toi fo ia I le te e male. Whateu te e atu I le atua. So ese la le matanga fie o upu pe on tatu whalongolongo ai. O le whatu sanga I le mele na tupu ina wa ese mai ai kupito le nu. Ma mai ai tango le tua tusi le papa maa I le tu la fono. Mai le o te le tu tusia whapena le tu la fono I se maa. Ai ole a o tuuina la o tu la fono. I will write my law in their hearts. In your heart, in the tablet of your heart. I tu tonu o le maa o lo tu tonu o le loto o le tangata. O ina leo le atusi ai. E le atua lana fea ngai ngā fau ma le tangata. Whai tau foi lai mata upu e pēno whatu. E skeru tolu ono. E po lua se fulu o al tolu lua. Ia maltusi le a Jeremia. Tātou te loai. E watu e le atua, e toe whamanatu e le atua, e promise e tua I le atua. Nai tā uai fo uwha pēna te toe wha poto ina, ia I lātou, I o lātou lau ele noinga, o lai tala noa I le toe wha fo I o le tā whianga. Toe wha mamā I lātou, e a watu le o le fau, e wha mai a watu le ingoa fau, e tu I tu tonu le loto fau, ma le anganga fau, wha mai tau tino nofo I o tau lau ele e wha mamau. Amen. One ngano ta wol mele fatwai. O se fa taunu uina le na e lei fa taunu uina a to. E mo ina foi. To yosi fenga. To fa tauina tu la fono ma mata se am tang fo. Ai last ele umi ele I mautu. Aisa. Langa yele si there is a real thing to come. E ele si me siliatu le moni ma le loloto lona taua. Ile lo manai. O le fio mai lea o Yesu le alo le tuo le tamai mamoe. E fasia mosi ai le taulanga. E fai ele fa manga longa o anga sala uma. E to e fa tuina mai ai.
I le leina lava leo ta vita se tupu, se tangata nate wha fo isia maia le ta whianga. Pe avi ese mai ai le tangata mai le polonga. Ia ma mea leanga sa ola i le o langa tuai. Le o langa tuai. O le whate tali la le lalolangi mo le nei whianga inga. Leo wano ia nei e perfetta nei. Te leo perfetta nei msalo se vai mea pole. Ono se lau, ono tupu, tausanga, PC. Ono whate tali a leo tangata i le nei whianga inga. Ia woa ina la asia mai le vai taimi o le whianga inga fau o lea lawai whaatali. Tangata i le whianga inga fau lea. Tala e winga le whianga inga. Lewa eko mai tutonu o le whianga inga fau. I tusia evangelia. Ina ua whae loa mai lava Yesu. O ia lea ua whae loa mai. Ia i tātou o ia o le whaatau nuina. He himself is the fulfillment of this prophetic word regarding the new covenant. O ia e whaatau nuu ai. Aisa, o le taimi lava wa lata pōpua ngau Yesu. Whato asau noa ai Yesu. Ma whae lo atu. Ie o le a amataina lana e kāre sie lunga le whangai lele. Taimi o le latu tāle suanga mulmuli, latu paseka mulmuli, o lo i le matei o lusu ma le ono. Lo iei tutonu nā, matai le whai upo e lua lima lua ono, lua fitu lua iwa, o lo iei le whainga ai po le tāle suanga mulmuli le paseka Yesu. Ma ina si ia Yesu, ia le ipu mai e whape atu, o le ipu lava le nei, o lo toto, o le toto, o le whenga inga fau. Whenga inga fau I lo lava toto. Na fo iei upu nā, ma nei fo I ortu singa luka, non wha upuina mai, o le whenga inga fau, luka e lusuma le lua. O lo a mai ai, ia le whenga inga fau lea wa, wa sau no ai Yesu e whae lo atu, o le ipu le nei, o le ipu o le whenga inga fau, I loo lava toto. Nau whai lo mai Yesu, le winga o le whenga inga le na walo ia mai le whenga inga tuai. O le whenga inga e whaati tau, o ia e maliu. A le fisili, aise ai maliu o Yesu. E maliu Yesu, mo le tangata anga sala. Anga le tangata anga sala. Ele maliu Yesu. Ele sa unua fo Yesu, le ipu le nei o le whenga inga fau. Ringa e ele te mi malingi e lo na toto. O ia mafuai. E mafua ono le tangata anga sala. Tau whaileo Yesu e whaile whenga inga lea. O le whenga inga fau. Ina ia toe au maile tangata anga sala. Ilona tama. Le whamaila apostolo Paulo ele Roma 5 whamaia. Ua mawai fo ile le lenga o I tātou ma le atua. For what Jesus had done, that we have the reconciliation. He reconciled us back to his Father. Mo le lenga. Te si whauponga, o le a whaia poua, uma fo ona whai, tu sa maupua Paulo, le tongi ola. O tu tongi e Yesu, le tongi sala, o ata tongi sala. O tauna otil tangata iana ang sala. O le ua whaia Yesu, le lenga mo I tātou. A vai ai tau I whenga uma, zumtua whawhine, nei mau whenga uma e, se pe folele, e being fatu mai nunga o lesi whenga, e tasi ala autu, one intention, one goal in the mind or heart of God is a redemption for mankind. A mata mai la mtanga lola matanga fie na ua wai mai o le whaatulanga ina o nei whenga inga uma ale atua malitangata. Misa la mata mai a noa. Tātou wai la matanga mai a noa sa whasauina le atua noa mai le lolo. Ma amata ina ai se lalo langi fau I le ainga o noa. La o loa mai ina le ata ole. Al salvation, redemption, tongiola. Amen. Ona toa le lolo, le alme mo mua no na fai, fasi le manu, ai fai ele taulanga I le atua. Kill the beast and offer a sacrifice o le taulanga whaafitai I le atua. Olea, aisea,
onga o le wha o le tanga. Ale le paka mai le waa. Le paka mai le waa no ile. Ile a fo ile i pea o le sami la e. Ka fea mai le waa o le to ina. O ngā lenga se fea la tau. A walu noa ele wood. Fai ai le taulanga e whaptai ai le tua. Ona o le wha o le tanga. Sa fo le ia Abrahamo. Sa amataina mai Abrahamo le fausi e ina o le awala e wha. Ho mai ai la le wha o le tanga lea. Fia maua se tangata. Fia maua se tangata e ve ai o ia manu. A vele nuu na e maua mai a se ainga. Maua mai e ni tu ainga. Ngi tribes. Maua ai leo se nuu mai tribes na. O tribes la ngā ma le nuu na ua maua mai se malo. O tu tonu la o le malo na. E matuli amata mai tangata le rotasi. O Abrahamo. A tu tonu la o le malo le na. O le a filifilia ai ele tua se ainga. Se ainga. A me mo mua le tua. Whaing filifili le tu ainga. Ang filifili le tu ainga o sauta. E o mai umai le tinama le tamau Yesu. Le au sauta uma Maria ma Yosef. Piki le tangata le amtanga. Piki ia foilele ia tribes. Maua le malo, koe piki mai kukongo tribes poli tu ainga tasi. Ia se ainga, se pui ainga, maua mai se ainga, se tamama se tina, se awala mai ai, le tamalama lea wa leva na fuafua e lea tua mai ari kenese. Lea o le a whataunu ina, e ala ia Maria mai Josefa, ne tamalea o le wha o le tanga. Al fuafuanga nana a mata mai a ia Abrahamo. Maua le whanau e Iakopo to sfurma le lua. Maua mai ai ia le ainga o Iosefa pe o nautaua. Maua mai ai lea mai le tu ainga o sauta. Le tama Nasareta e ngoi a Yesu. Ia mataulia fwoi la Mose. Fausia ina e le atua le teimi o Mose o se teimi le na matua. Tu tupu ai le nuu o le atua. Le whana whanau ma tu tupu ai le nuu o le multiplication of the nation of Israel was the time of Moses. Within Israel. Whana whanau le nuu o kosena. O tu tupu ai ma ua malosi le nuu. Ia, la tu voleo le atua whaongala na uauna o Mose. E ave ese mai ai le nuu. Mai tu tonu o le mea na polonga ai. Ai ave le nuu na folfolaina. Save them. Release them. O le ata ngai ai tonu ina ale. Mea atolea. O le ata o le wha o le tanga. Ai kupito o le ata o le lololangi. O Mose o le ata o Yesu. Le wha ola. Alu Mose tai mai le nuu sa polonga. Same ministry as Jesus Christ. Jesus came and took us away from bondage of sin, from slavery. Vese mai Yesu i tātou. Whasau loto mai tātou mai le mana o leang sala, le malosi o leang sala. Malana whasalanga. Vese mai tātou. O le ata o le wha o le tanga. O le esoto, o le ata ua. Mo ese mai. Mo ese mai. Mo ese mai la tau. Le winga le upu esoto. So le upu palangi vo le exit winga. Ua ulu fafo ese mai. Mai le mea sa oti wha le ngangai. Lea ua tuli matai. And they walk and visualize their destination, which is Canaan, the promised land. Whapena umala le ata o leo langa wha le nganga le tātou te iai. Ave se mai Yesu i tātou, mai le polonga i leang sala. Tai i tātou, o lo tātou ui le tunga wao. O lo tātou ui le whaingita o leo langa wha le nganga. Ai eilo na taunu unga. O kanana fau. O le promised land, o le langi o le ola e whawawau uma na saunia e le atua. Mo i tātou.
And that is where God wants us to end up. Maua I tātou le wha moe moe o le ola e wha wawau. Ia tātou lofo I lale, peango whātua le tau tano le building o, build uping o whenginga ngei e build up a ngai I le mea e fatu a ngai I le autu o le mea o lo fina ngalo le atua. E te tauna a mai ai le whenginga fau le tātou tano. Sa fo le atua mai tā vita. Sa fulfulina fo ia tā vita. O le atupu mai ai a teia, o lo na, his root. E sa wale tama, e sa wale tupu lea. O tama leo le leo mamoi. Na te lavea ina ona tangata. Ai o le toe fio whaarua mai lao Yesu. O le a ia whai ai le wha o le tangatele o le tōngiola lea. Mo Israelu I le taua lea ta ua le taua I amaketo. Sau o ia o le whamasino, a o ia fu o le tupu. He's a king, and also he's the judge. Sau o ia whai whamasino. O ia o le Mesia, o ia o le tupu, le alo ta vita. Ea ngai mai Yesu e toi tuli mata I le no fua lon ta mao ta vita. Ina ia whaataun uina ai le whengainga. Le whengainga le atua mata vita o lea. O lou nofo a lii, ma lou malo, e whaababau. A le whaelai sau Yesu lon toi fio mai. E whaataun uina le whengainga le atua mata vita. E ala I le millenniuma po le malo le millenniuma. Ai mataulia. E whai ai e Yesu le whaao le tangatele mo Israelu. Lave ina I lantou mai fili, ai whaao la ina e foi ma wha. Lave ina ai lantou. Maliliwa Israelu, matu ina atu o lantou o langa, spirit, to spiritual, turning to God and give their life to the Lord Jesus. Receive Jesus as their Lord and their Savior. Time of conversion. Taimiole li liu matu inatu e le taimilea o le wha o le tanga. Amen. Tō mai lole le whengeng fō. Ai o mai le whengeng fō usum tua wawhine. Lea ua whaataun uina ia Yesu Keriso ia lea whengenga o ia lea o le Mesia. O le atu ina atu lona toto e whai ma whai longa o lea whengenga. Whengenga fōu. E ala I le wha o la tanga ua ia saunia mo le laulangi. Le umon whaatau no. Le vaenga mua o le ngā luenga, le ministry e Yesu. O le wha o la tanga. O lona toto. Ua malingi. O le ipu le nei o le whengainga e lo u lava toto. A whaila e le whengainga e le whengainga fōu. O lona winga e fōi la mo le whengainga tuai. Winga le o ma I le whengainga fōu, winga e le mea tuai, o le o fōu, a winga sa e le mea tuai. Tadu tal no le whengainga fōu, no winga sa iai le whengainga tuai. O le a le whengainga. Ia le ua. Le umalmalama, pretty obvious. So far we know this covenant and old covenant is the covenant of the law. O le whengainga I le tula fono. Po le whengainga le tua mamose. E une ngalo li si le whengainga ese le tā ua I whengainga le tua ma le tangata. O le whengainga le tua mamose. O le whengainga, actually o le whengainga le tua matangata Israel. Ai ngā represent pena tua I mose le wā, ngā ke receiving on behalf of the nation. Moses was the representative of Israel. O ia lea na tinga aina e alu whengai ma lea tua. E saua e sele mea o ele nuu le maunga o Sinai. Amen. A tātu tala noa lai le whengai ngā fau
o le whiangainga lea e ala ia Yesu Keriso, le o montatu ta ua momua, ai whaata ta wina mō le tangata whaatua tua, sa avea o ia matangata ang sala, a o lea ua whaatua tua, maliliu mai ia Keriso Yesu, o le whanau le tua, o le Israelu, po Israelu whaale nganga. Elena o Israelu e la vea i le whengenga fōlea, usom tō wawhin. E la vea tuaima i tātou. Aisea, langa le fulfillment le la tātou o tāusi i tātou e nei a leo le waso lea. Te leia o le whamauninga e ala, i le e kāle sia. O ne ngalo usom tō wawhine. O le e kāle sia. Le tātou te loa o le e matua fo le dominate tangata nu ese le taimile nei. Ai ole amatanga, a ole fina ngalo le tua le amatanga, ole e ka le sia a Keriso Yesu mai le aso Pentekoso. Ole e ka le sia e te tau ona lo lotu whaatasi ai le tangata i utaia, ma le tangata nu ese. Ole mafu anganga ole e ka le sia. Amin ole mena leina whaia le tua lana e ka le sia, mai le amatanga. Ina ia o mai whaatasi ai le uli ia. Iwi a sa whainta, iwi sa telefina, iwi sa te e utaia, tangata nu ese le taunga mai tono le ka le sia le amatanga. Ai nanga lue ale ngango le tua mwhawhaingo fiona a mata. Mena anta ule e tangata nu ese le ka le sia Jerusalema le amatanga e le inisi. Se ana whaianga o la tau le amatanga. Salo e mulmuliane wo ye tangata nu ese. E ala nei loa tātou te loa, ia o nuka vo i o mai e fiopa e whamaia e o i le malu e a fo i o e tāpua ia e mataulia o ina e fo i lea e fo le politito po le tu e atu e whapito mo tangata gental tangata nu ese a o isi vaenga uma e le talia ai tangata nu ese na tangata iuteia e mai se lava le loto i o le malu ai le tatu te lon fai fo le kale sia le leva ai fatua le kale sia i Antioch sa le leva tatu ta o fo le mele e fatua le kale sia Antioch o le kale sia dominate pe to tele tangata nu ese ya e mulmuliane wale na nu ese a ua iai fo i matangata iutai tono le kale sia le telo no fa maoninga i tono le fionga le tu. Tatu te lo le tutupu fatasi mai o le fina ngalo leo le tu e o mai fatasi i ai tu i e lua. O le telo e kale sia na tusi e l'apostolo o Paulo. E kale sia e fifilo inu ese matangata i utaia. E ia nai vete na inga e nai whailonga lanu e inga i nai me whapena. Ai tatu te loana na ola whaatasi mai le taimilina, do lotu whaatasi ai, ia tangata nu ese, ma tangata i o tai aisa, o le whina ngalo leo le tua. A le winga fo i o whalawa le whaafeteina ia ave le aso le Pentekoso, i le malu e ainga te tasi. Whalawa le whaafeteina. Lono winga, o le nā mea, whalawa, Amin e leo whalawa le whaafeteina, o whalawa whaafeteina, o whalawa ua whaafeteina. O luinga o whalawa ua whaafeteina. E angasala e lesi whalawa, e angasala lesi whalawa, o le winga o le whaafefete, o le angasala, e le lea. Le winga ngā whaatus pa ia o le mea o le yeast, o le e le lea. A lela ua ave le malu. Ai o oloa i le aso le Pentekoso, saulo le nganga pa ia. Na pauale na o le awala e mwhai, ona wha mamaina le uli ia, o le toto Yesu, ma le mana o le nganga pa ia. E mwhai e ona wha mama wha atase ia le uli ia. So they were both guilty, under the power of condemnation, ko orua umalea. Anga pauale mea e release ai la ua umaia. Me ngai whinga wai Paulo. I mean, si wha umak pela tanga.
me fo le pawal me release lo di ala ina ua whaatuatua ia Yesu Keriso e mawhai e iona ta ua mi utunuina ma whaamangano me ngai whinga ua i tele la apostolo Paulo iana tusi i e karesia isa mai Paulo a wata mai outou te e sili atu le lei outou au le atu i outou le ai e tutusa uma outou e le sili whanga le atua e anga sala tangata uma ma ua le o ai i le vi inga mai le atua fa mai Paulo ia Roma anga sala uma o lua ko lua. You are both guilty, you are both condemned, so you have to know this only one thing and one only. You only need to be justified by faith in Lord Jesus Christ. Tasi ale mea e te ta'ua mi o tonuina ai, o lua uma i e ko lua ang sala uma, o le wha atua tua i a Keriso Yesu. Ele o sisi a mea, ele o lautu la fono, ele o laulotu, ele o le tele o mea, po o le mawalunga, po le tauta ua, po le alava le mamalu, po le anganuu, le ai ma se mea o nā mea. Ele lei umai si mea nā o whaetuai, lei se mea le ngai. Ai lei ma se mea o mea nei, e ta'ua mi o tonui nai tātou. We are all guilty. E paula le mea fufulu e se aile tātou tausalaina lea. O le whaatua i le toto Yesu Keriso. E mwhaio na maua i tātou. Ia le whaamanga longa. Ma le whaamamai na moni o tātou anga sala. Na. O le whetalainga la Yesu e pe ona. Na. E la fsiri le msiri. O le ala le whengainga. O le whengainga lea le atua mamose. O le isi le whengainga tāua. Na. Umon tātou e na. A tātou tanoa la le whengainga fōu. O le whengainga lea. E ala ia Keriso Yesu. Mai lea. O tāua le tusi e pere valu lunu fwe po suma le tolu. Ua avea le whengainga fōu. Ma awala ua tau tuai nai le whengainga tuai. Whaalongo i whai po suma le tolu le la whai tauina. O lana wheta lainga lea. O le whengainga fōu. Ua tau tuai nai e ia o le na mua mua po le whengainga tuai. A o le mea ua tau tuai, ua tau au ina vai vai atu. Ua lata lata lea ina mawai. Whamail tangata e peru le tu si e peru e ave fo i tangata e peru. Se so ia kou ke whaalong te tāma o tau sisi lava i le tau mea tuai le na. Aizea. Le ua mai le whengainga fau le alofa tu noa o le atua. O le mea tau ngau tau loa. Wa o mai le mea fau. Ua tau tuai ina ai. Ia po ua ave ai le mea sa iei mua mua. Ma mea ua matua tuai lava. Fa mai lao le mea tuai le na. E tau au ina matua vai vai atua. It's getting weaker and fade away. Ma ua fa mai walata ona ma vai atu. Lala winga o le mea. Le winga e o sau nia e le atua, sisi whaupunga, nisi whaupunga fau e tuu i le whenginga tuai. Ina ia whaafau ai, ma whaamanea i le, change the wording and the setting of the institution, of the constitution, to make sense and bring a new sense of a new law, a new covenant. Ele ai, ele whapena, ele wape wa sui ele tua ni upu. A e sa ua ta ua i o le whenging fau, la le whenging ale tātou te whamei fau. O le whiseri, o le ale mea fau o lo i aire nei whenging fau. What are news? O le ale mea fau, o a mea fau. Tātou tala noa lea, talola amata nei, tātou tala noa ai, au te lo ele umawa, e whani mea tāua. There are 5 elements. Mea tātou te loa, o mea nei. Tātou te loa ai le ese mai te leo le mea tuai. I le mea fau leana, whaia Keriso Yesu. Whāwaenga, tā ua lava. E loa ai le ese senga o le whengainga fau, na whaia Yesu Keriso, mai le whengainga tuai,
o le mea na ave ia mose po le tulafono. Po ni mea fau ua suia mai le whengeng tuai, ai ua whaata waina ai le whengeng fau. O le memo mua ua suia i le whengeng tuai, ua avea ai le whengeng tuai ma whengeng fau. Po ua fau le whengenga, ua le toi whaunga ina ai le mea tuai. O le hana mea fau, o le mea fau mua. O whai ngā tauranga. The change of the sacrificial law. Tu la whonu I mea tau whai ngā tauranga. Sa lolo whaalau atu mea I e wha. A le umaun tātu talanoa, ion tātu talanoa ai le listeni. O le mea na e lo le swinga te le tātu talanoa ai e le vai asfau mau ili. O le melo na lua. O le suia o le tūlanga o le whaitaulanga. Whaitaulanga sili. Ia o le mea momolenga o whaituai o whainga taulanga. I manu. O le mea fau. E le toi mana o mia manu. Langa o Iesu o le tumai mamoe. O le melo na lua lea. Le ai wa le toi mana o mia. I au si taulanga a sa le vi. E tau o mai ai se awala e wha maanga luina ai a tātou ang sala e pe o na iai le lātou. Nā le ngole mea. E lātou whainga ai foi lea. Po le lātou feast e ta ua ole aso le tong yola. Tasia le tangata e whaina alu tonu awe le tong yola. Wana o leo staulang sili. Ai wha tasi fo le tau sanga. A le mea la leo suia. O leo to iai. O leo to e mana o mia le whaitaulang sili. Arona. O leo o iei ke riso Yesu. Tātou te talalaina. E le vai aso fau. O le melo na tolu. Tātou te lo wa suia. Wa suia mai le papa ma. A ngai e le papa o le loto. Le me fau. Wa suia mai e le mea e ilo atu I fafo. A ngai e le mea e le ilo atu I fafo. Ai moni to tonu. What we call an inwards writing of the law. Wale external le kako ke vai ele me tuai, ele whenga mose. But the internal, auto tonu, le whamai, e suia mai le mele na, a ngai ele o le a tusi ele tua o lana tu la fono, I to tonu o le loto o le tangata. Ia. No whatata tua tātou talanoa I le vaso le la zaune. O le taimi o le nganga pa ia I le aso le Pentekoso. Na I loa I le mea faule na. Nā lawa I loa. Now you got the clue. You know, when was that start? O na whea na amatai le mea lea o le loto fau. Amen. Mai le tua le mea fau, le mana fau, I tu tonu o le tangata. E ala I le nganga o ke riso Yesu. Le ana awina mai, e au mai le pahoa ma le malosi e. Io tātou loto e whai ai, mea le lei mo le atua. Amen. Ia, ma le mea muli. Uma loti tā latu le tātou leina. Suia ai ma le mea muli. Suia ai e le atua ma na folfolanga. Tele I o folfolanga na whai e le atua I le nuu. A o mea e mawai. Mea e mawai. A o le suinga la o le folfolanga lea. Ia, tātou noa e vaso lea. O le folfolanga, it's a promise for eternal things. O mea e whaamavau. O mea e tū mau. A e le o ni mea e le tū mau e pe o na tele whaamanuianga e le tino na mau e tangata o na folfolanga na watu e le tua. Tā lātu tātou leina tolu fitu, ta se lima I watolu, lau mai so fina ngalo, ia e fo so silif sil mai, ia ai
tala tu tato leina nei fiafi la mai pe fa te fia la mai ia e leo la si a matatu a te tali a leifo tato la ia o matu sisi vaenga o le tato vaenga mo mua me e fa tato te fia fai uai te loi umalele ia vai aso le la so nei tato tala noi me ni fa ele umalona sosia malona matanga o fie i le whengenga fau ma le mea na suia a toa e ke riso Yesu i na ia maua i tātou se mea fau e suia ai le mea tuai tātou te ola i se o langa tātou te loa ua wha sa o loto ina mai tātou i le tele o mea na wha polonga ina ai o tātou o langa o le mea mua le sa tātou talano ai o le a suia e le tua le tula fono i mea tau whainga tau langa. Ia, o le lava e tau o le tuspa ia. Manino lava e tau o le tuspa ia. E to tongi a tātou ngasala i leoti. Roma e ono lon vai ue lusu ma le tolu vai mai a. Mai a wā o leoti o le to tongi lea o le ngasala. Loinga, that is the penalty of sin. Tangata ma mai le Roma tolu vai ue lusu ma le tolu. Anga sala tangata malaba. Ai fa mele Roma leono. Ya, na tatu wala au. Lunga leina, fatalofa le tatu wala momua, talofa lava. Body. Alofa Jacopo. So i foro suka pa fianga. O mai takanini. O ia fea i Tauranaki. Ia, maungi kai. Oi. Ma lor se voa. Ya. Sa no mai. Ia kau ia mako. Ia. Ma afkai e kwai lo sungare o faso ko dinga tia ka langa mai foi ai o ko eso o me fa peri de ki de ka fai ka ko spoia dia ahora ka langa mai ra mo ko i yo me e ro ka ke alu de inveske venga ka ke o i ma o ko spoia mo kom finga ka i do ale wo kala mai lo su ala va ka ko ma inveske kom fai ko e vega le ka ke tia or le ga ka fai ka wo ko spoia ka su ka ale wo kala o so tau tia feng fo wa le di fa mana mala mai ka po le ga le di so songi lo su ko tap tai so songi me foi ale au so da o fio i lo ia a fio po ia de ali o ka kolmai e wo ka i lo ko di ke lo nge mo me ia ia le tua o de ko ai ku si le apima ko fai ka ia ko ve o ko po kala mi ngi ko no vi play ko fa ro lo i mo na le te lo so e ai ko so e ai le o ga ni po kala ele mo ko le fa fai pon ya ni le ko so i fo ngare ka kon fo ele ko mi voni ka usanga ko dia ko fo fa un le ka usanga ya ya ko le di so lo so i fo ya na vo lo fo ko ya fa mai so fo ni ka fa pe o ngai fo i apa ya fo i para ko ya le ko fo i ka so o mo ya ya la fa se ku ma ke ya le ia fa ia lo sungolo lo kele lo sa fa wa po kala menietia yo ta o telefone wa kala venga le ya o ia fioti o ora to ta ele nga foi tu isi me nga fa isi me nga che lu wa fa isi me nga ka poni aftai alo fa tu si to ai nga God bless fa se po atalo fo tatu au talo fo Fatilo sunga poni. Alo fanto nina, o mai ortina? Manuia faftai vatula sunga. Taftai, e wala mai ia, sano mai. Lango la pukalande mulia tile ngang faftai fo iti son sa mana ia fo nekula le fiafi. Ia le tua. Ia lo fa ia le tua sang fo ia le hola man malo silitino e silile nganga. Tai. Awala le o nanga. Sala ingal sinanga le tua e ya nga mo to ni yes ilo atilini finangalo le tua ala ya na fionga tailo tai ile lava mo o kala me mana ya le ne fui tula le po
I wha mai se tūri anga o le atua. I a inga i a mai se foi. I a la au o le atua i te tasio na au au. E mai se foi se tasio a inga. Eleli. Moni e sau noanga wai. O nara. Au ngā e whaangaro ngata. Moni la. I le atua o na ngā luenga wai. E moni ai wala au le atua. Ia e le ngā luenga. Ana o nei e o ngā mo tangata o lo whao ngā e le o ngā mo tangate e le whao longu whao ngā Moni la. ia le atua nei a fiafi poni a lo whātu Tailawa. ia rau te teimi o ngā luenga whapea koi sau o lo tu meri koe a to whātu i fua manuia le a fiafi Tailawa Antonina, alofa te le atu atu o tina, manuia lava le fiafi tatu whirai lewa yaso. Ia, so i fua ia. Ia, mō tatu o manoa, walau mai, pe ai file mō le manoa, nai minuti e tutoe. Ole, ia, nana uta ua. Ang sala tanga te uma. Ai whamailu po paulo. A o tutongi lau le ang sala, o le oti. So death is the penalty of our own sin. And we are condemning, we're condemned tātou, tau salaini tātou, e to tongi a le tangata ia lana ang sala, iana ang sala, i le oti whale nganga. Ai whawhitai i le tongi ola le tātou tala noa e nei man whengenga o whaia Jesu mo i tātou. A whitai o mwhaia i ono tātou maua, ia le whamanga longa o tātou ang sala. Na mawai le tau langa na whaia Jesu i lunga o le sa tauro ona. Ia, patalofa le tātou lau. Talofa lava. Ki lana. Talofa. Talofa. O ile sa unoa? Malosa o ki mole ke fungfa mre mole. Timo, ia. Malo lava Timo. Ia, sa unoa. Ai o lau pisidi. Ia hangera usunga whawhenga inga ia. O hura fiasi. Ole le ngole, ole apunenga nganga salai e rua. Sa ua keiro la apu. Ia o... Ni kumanga koeanga e whioro hulu kapisi sida oranga. Ole. Pisidi nga mana, ole apua ia malanga. Anga kele ko inga apua. Ewa, nganga ba bengi ole apu e di kwa suwi nganga salai. Ananga o rausu suenga le. O rausi hula usunga whawhenga. Ole mea le e Timo. Ia. A wae le se apo ta ua malitus pa ia. Na pa wale mea le fua le lao. O te le lopo o inganga whai atu ia o le apu. O le pa wale mea e o le la au e loa ile le leima le leanga. Ai lau ta ua mai ia se tu ai ngā la au. Na pa wale mea tātou te whapea ia. Masalo ia sua malia le apu. Pe a whai o se apu. Wala ia o ngā. Tango e le limo le lo matua maule apu o whape nei tātou. Ai leise se la au, leise apu po se ase tua inga la au tau maritus pa ia. Timo. Apu e pui le mea walanga o susuenga le ia. O whikanga le kua ia. O la au. Ia, ale la aua. La kurungaka ia whamungu mo le apu. E o ako mo le apu. E le apu nga salai. Leise apu tau. Nanga ore kia ore ngola au ia i kai nga usida kul. O e silfinga le la au lea. Taman mo Timo. Ya? O e silfinga le la au. Wang e whamena te silfinga. Lei o ke usu e fodele. Okay. I whaupunga fodele. Ia. E kasia la au. E pewe me kere apu e mai e. Okay. A kwa mea kasia la au. Kasia la au. A wangiru pa iei. Na, la au e loa le leima leang. Le lopo se mango a le kau ke pisa o le apua, le lopo se mango a. Ma, walango usu koi fai se au. Ia. O pisi hoi me de o le apua. Ia, o la usu suenga vole. Ili se... Ili fingalo le pua. Alanga, o le ngakarenga sa ufa mungu mwele le apu. Ia. Dia lau ka o ko le apu. Nga. Ia, nga angwa pika kia nga salu ngere koe apu.
Asuma dia ia si ole apua. O lau su suenga au ia. Ila maka upsisi. E lo le apunga nenga. De ai. Ia. Mu ja ka wa me nga usi la wole lo su. Wa usi wole uspaito. Ia. Me ole apu. Ai lei ma se mel tus pa yo ka o me se apu po se ase ko inga pa wan mel la au. E ka ja la. Ana la au. Fa tai ti mo langa o mo ta tai mi fa mi atu le tu ya tu le vai aso. Mi le tu la inga. Ja. Ka penga fu la sunga. Ja, fa tai so fu. Ia le li. Ja, te lo fo le ua. Tu la ta mai le fa un tato ya. Tu atu pele wala au le. Le amno tato wala mul le ta lo fa. Alo fa. Alo fa la sunga fa fenga. Ja, oile sa no fa mul le. O la kama kalo. Talo. Oyo kalolo. Ia. Malo kalolo. Le vari kare ko fedo. Ia. Ja, ma e si fi do ko fole di ngang fa ya ku ya ko le la. Ja. Ka ya malonga kan ko nga. Ia. La sunga fa fenga. Ia. E dei so manga ku se por kalame. Ia. Awalong menga o. Vidia kwai o vidia kwai. Muda ku nga fa kai. Ponki fa kai la sunga fa fenga nga mole. Fa mamla mai nga ngai me wa ku sai ma skamana o ya ko pongin ma ia nga fa kawar ku spa ia. Ai me la iki ai ale lo loko la ku sia. Ele o ye ma la mo so. Fa kai la fa mamla manga mai o. O ngai maka o siri mangai mea. E malama mai mo iso mako malama maka. Tai la. Mele mo le kwela ngang fa kai la sunga. Tai. Ya lo fongia de kwalo so is fo kuru. Ja. Oi so for kwa mango falo. Ya lo fongia fo de kwale. E sanga fo ele mau ila sunga. Ya wala va por kala me maka ngo fiering e fiafi. Taf tai. Te lo. Ya lo fa malore va ku. Ise usoro. Ai ka malele ku ngei ma ku ya ku mo panga ma ka ko e faiba. Este mi festa tala. Ai lo fa tele atu kalolo. Ka fo isi usonga ya sau. Ja, lelei, ja so foi mo le temi. Ja, so foi e ponki. Ah, se foi. Ja. Te lo asau o mo ta temi ja. Ja, el tatu wala ule talofa. Talofa. Oi. Tini sa o. Oli. Oli. Oi. Ja malo. Ah, o vini me ngole apu le fa longo mai ai. E yo le ka fa. E fa mungvia ku le mkap sisilinga ka ngo mai ai. Ia. Ka kile I follow ale ke la ka mai fu kala ya ngo le mka ku le sa ngo mai ai. E va ko soko mahaku. Ia, sa no mai. Le va ku se mahaku se apura wa fu sa wala mankanga kala menga la. Ei. Ang lai le lo a kamu ma e va fa ko e se le ku. Ang lai lo le lai ile o foi le ngi o fu ai fu la au ma me o la au. Fa se go fi ai nga ku pulanga akama e ai wile. Fa tai le tu e se ka o ki lo nga lo fa. Mlanga mi o kong. E se so ange mo ka ko ni la lang. Dia. Ola u sia so aku le kala ya lo. I like the way for le for my ono malonga ai. Wala sa kong wa ku spa il fa ngol upunga ile fa pe mai. O ngoa malonga ku po longa country po longa area. Mai o ngoa malonga inga ia ale lolo fu. O lai ka mai anga sala ese se u male fa yo ange yo po. I ka ka ila tole I lole tua. E ka mai mo me o ingo ama mo po ula me fa pega. Ia ala esa sa o ingo malonga inga. Na fa longo ama yo fa pela yo ka ro fa si ai no lai ro kwai ti. Ayo makua le o ka mai ki lo po ka mai ki lo ko le lo ko ba ku. Pila me va pe ngai po po mai le tu yang kala ka sisi. E manga ia ma we ka fa mang yang ai ma e lo nga lo fa nga sa lo fa ali mai le. Mai ke sila fia. Ia. Oli, ia. Fa mo mai lo fina. Mo le langi wa. Wa fa sao ia. Wo fa mangalo ga ngai yang sala la fa kwala yang ai ole lolo ku so me nga wa ile yang sala fa na mali le mo ai fa le ko ngoi si ya wo mo ta mi Oli
E fa malolo fina ngalo. Ya langa te vili mai a wa umata te mia. Ba me fina au mai. Ko lo vilia kwa. Afta ya malo fina ngalo ne fiafi. Ya, ore tila fiala le wingor mianga. Yo e. Afta ilo so so mai. Ku paire ka mo ke mo se ka wa ku mo ma sala rangi. Pa pika ka o fia a mi ko ngwele ai. Ai le. Ai filo ka sala fa pika ngo ka ma wo Yesu o ka. Se o ka me uma sa oi Paulo. Ai filo ine ba yaso. Afta ya tu altina. Ya, alo fatele ya tu altina. Ya, family le tua. Bless. Fase fo. Ato te via oile tua ne fiafi. Fafte tele lava. Wa. Fa wina manuel ma to ta upu ne fiafi lo wang lei. Fafte ma futa mai. Fafte so ni mai. Ma to te leilo se mea na oe te. Fa ilo mai ai ma to me uma tu solo la fina ngalo. Le tuota lo ila upu ia. Fa penaon fa tu mawina. Fa mausalina me ia. Iei fu ni a onga mani mea lei. Me tau fi. E lau whanau ne fiafi. E o ngā mo le latu lenga to le latu si fia. Ia e whao ngā ina fo i mo le latu sui fua. Fa pe fo i mato umalava. Fa mnia ma le po. Fa mnia i au nanga le radio Samoa. I pulenga ma le au whainga luenga. Na lei fo i le tua i visiona ma fuafuanga fa tau nuina ma se fa ngol ni te usanga fa mnia mai le tua ni po fa mnia i lo tunu te mi fo i malo lo ma moe ia lau puinga ma leo a lofa ia i mata uma ma to mo le asfo talo manuia i oe fa te tele Yesu fa te tama amen ia o tatu por kalamel na ni fo i aso sa mo tu la Upega ile Loloto el fa moe ia o le a tatu to e Filoi fo il vais fo il tato temi masani fa umai il tato mta upu o whenga. Ya mo le temi. Ya alofa tele atu o la auto. Auna nei poni fonti. Fa soi fo ia mo le temi. God bless.